Halo semuanya, berjumpa kembali di AWS Channel. Pada video kali ini saya akan mengunboxing sebuah keyboard gaming mechanical dan juga tentu saja RGB ya, lampu-lampunya. Sebelumnya saya memakai Rexus seri RX MX.2 ya, namun ini switchnya itu red switch yang memakai merah, yang artinya tidak begitu glitchy ya, meskipun ada suaranya namun tidak, timbal baliknya tekanannya tidak begitu terasa ya. Oleh sebab itu saya ingin mengganti ke yang blue switch ya, jadi kliknya itu lebih mantap gitu ya. Jadi saya membeli Rexus seri RX KX3 ya, kurang lebih begini ukurannya, mungkin juga lebih kecil ya dari seri RX MX52 ya. Nah, di sini di belakang ada keterangannya blue switch. Jadi di sini juga ada 3 red switch sama seperti ini, suaranya tidak begitu glitchy, brown switch, dan kemudian blue switch. Harusnya dulu saya membeli ini yang blue switch ya, tidak tahu ada apa enggak ya, karena saya dulu belum terlalu paham soal warna-warna begini. Namun setelah memegang punya saudara dan ternyata lebih mantap dan dia menggunakan blue switch, akhirnya saya beli baru lagi yang keyboardnya menggunakan blue switch juga. Oke, kotaknya seperti ini ya, Heroic Series RX KX3 nya, spesifikasinya seperti ini. Oke, bisa dibaca. Oke, ini keluaran tahun 2023 ya, sini ada tulisannya 2023 di tahun ini ya, yang terbaru ya. Kalau yang ini 2021 ya, 2 tahun yang lalu. Namun harganya masih mahal ini ya, ini 300-an, tapi kalau yang ini hanya 248, anggap saja 250 karena ukurannya lebih kecil ya. Oke, kita langsung buka saja. Sini masih disegel ya, kita buka segelnya dulu. Oke, buku panduan garansi. Saya membelinya offline, jadi garansinya 7 hari dari toko, setelah itu ke distributornya 1 tahun. Oke, ini ada switch bonus, escape sama enternya berwarna merah. Ini buat jepitan, capsnya untuk menarik, mencopot, dan ini adalah kabelnya ya. Kalau yang RX ini keluaran 2021 ini, RX MX2 ini kabelnya masih jadi satu ya, terpasang ya. Kalau ini tidak bisa dicopot, type C. Oke, kita buka keyboardnya. Oke, seperti ini ya, lebih kecil ya, lebih minimalis ya, bisa dibilang 75%-nya ya, lebih kecil ya. Nah, suaranya berbeda, lebih glitchy, bisa didengar. Kalau ini ketukannya lebih mantap ya, pantulannya lebih dalam. Dan saya juga suka bentuk yang minimalis seperti ini. Sini ada keterangannya, Heroic Series model RX KX3. Oke, dan ini adalah lubang untuk kabelnya, portnya type C. Oke, bagaimana model lampu-lampu RGB nya, kita langsung pasang saja ya.